Pawtdawna Thu, bung 29. A thupi: Thiampute namdetna. Chang 1. Chun, amau chun kei â ding ah thiampu na a sep theina ding un, zia gual hin a sukthiangthona la bawl ding ahi: Bawngchal tuai khat tawh, belamchal pani, demna bei gêl hun lan la tin. Chang 2. Thawipanglo vaithum tawh, vaithum pêk thawisawlo sathau kihelsa tawh, vaithum pêk pa dik dek thawi kisawlo sathau ah kidia tawh la hun lâk ding ahi. Gehu bu chângbuang nêl pha tak ah kisiam ahi ding ahi. Chang 3. Ziate chu law pakhat ah koikhawm in hun chawi inla, bawngchal tawh, belamchal panite chu tawh la hun chawikhawm ding ahi. Chang 4. Aron tawh a chapate chu kikhopna biakbûk kotkhâk bul ah chun hun pui inla, tui in la sil ding ahi. Chang 5. Chuleh, thiampu kithuamna dingte kha hun la'n la, Aron chu puan âk tawh, thiampu puan âk chual tawh, awmphaw chun thuam inla, thiampu kawnggâk ding ah khut thiam tak ah kigat ah chun la gâk ding ahi. Chang 6. Chuleh, thiampu dialkop chu kopsak inla, zia dialkop chung ah chun lallukhuk thiangtho chu la khuksak sawn ding ahi. Chang 7. Tichun, sathau nu chi hun la'n la, a luchang sunkhum in, sathau chu la nu ding ahi. Chang 8. Chuleh, a chapate chule hun pui in, puan âk chualte chu la âksak ding ahi. Chang 9. Chuleh, Aron tawh a chapate chu kawnggâk in gâk inla, dial la kopsak ding ahi. Tichun, thiampu hina chu kumtuang â ding ah guatdet piak in a chang ta ding uh ahi. Zia gual ah chun Aron tawh a chapate chu la sukthiangtho ding ahi. Chang 10. Chun, kikhopna biakbûk mai lam kotbul ah chun bawngchal khat hun la'n la tin, Aron tawh a chapate chun a luchung ah a khut uh nga'n tiu in. Chang 11. Zia bawngchal chu kikhopna biakbûk kotbul ah chun Lalpa âng ah la thalup ding uh ahi. Chang 12. Bawngchal thisan bangjat a hem chu la khut zung ah la'n, maichâm ningbawk chu la zut ding ahi. Thisan dang cheng chu maichâm bul ah chun la sungtha ding ahi. Chang 11. Chuleh, sa sung chu a thin tuam a lapte, a kalte ni tawh, a chung ah um a thau zosia chu la dok in, maichâm chung ah chun la hâltum ding ahi. Chang 14. Himaleh, bawngchal sa leh a vun leh a êk chu daipam lam ah la hâltum ding ahi. Zia chu gitlo thoina chu ahi. Chang 15. Chuleh, belamchal pakhat le hun la'n la tin, Aron tawh a chate chun zia belamchal luchang ah chun a khut uh nga'n tiu in. Chang 16. Belamchal chu that inla tin, a thisan chu la in, maichâm kîmvêl la thekhum ding ahi. Chang 17. Zia zaw chuleh, belamchal sa chu a bat bat in semnêl inla, a sung leh a kengte chu sawp thiang inla, a sa a bat bat ah la semnêl chu tawh, a luchang chu koikhawm inla. Chang 18. Maichâm chung ah chun belamchal sa chu a pum in la hâltum ding ahi. Zia chu Lalpa â ding ah hâlmang thillat chu ahi. Lalpa â ding ah gimtui, mei a lat chu ahi. Chang 19. Chuleh, belamchal khat chule hun kai inla, Aron tawh a chate chun a luchung ah chun a khut uh nga'n tin uh. Chang 20. Zia zaw chuleh, belam chu that inla tin, a thisan bangjat a hem lan inla tin, Aron leh a chapate changlam bilmong leh khutpi leh a kengpiteu chu nu inla, a thisan dang cheng chu maichâm kîmvêl chu la thekhum ding ahi. Chang 21. Chuleh, maichâm chung ah thisan neukhat la'n la, kinu chi sathau chule neukhat la'n la, ziate chu Aron tawh a kithuamnate chu la thekhum ding ahi. A chapate leh a kithuamnau vante chule la thekhum ding ahi. Ziaphat chuleh, ama leh a kithuamnate leh a chapate leh a kithuamnateu chu sukthiangtho hi ding ahi tai. Chang 22. Belamchal thau, a meibul thau, a sung thau leh a thintuamte, a lapte tawh, a kal panite tawh, a jângthau tawh, a changlam liang chu hun la'n la tin, zia chu namdetna belamchal ahi ziak in. Chang 23. Lawsung ah kikoi sathau ah kikang vaithum khat tawh, vaithum pei khat tawh, Lalpa â ding ah thawi sawlo ah kisiamte kha hun la'n la. Chang 24. A leng in Aron khutpêk sung leh a chapate khutpêk sung ah koi inla, Lalpa âng ah pei thillat dingin peisak in. Chang 25. A khut ua kipat in lâkpiak kit inla, Lalpa â ding ah gimtui hi dingin maichâm ah hâlmang thillat chung ah chun la hâltum ding ahi. Zia chu Lalpa â ding ah mei ah thillat chu ahi. Chang 26. Aron namdetna belamchal ik chu la dok in, Lalpa âng ah pei thillat dingin la pei ding ahi. Zia chu nangma chantum ding chu ahi. Chang 27. Aron tawh a chate thiampu hina namdetna belamchal ik pei thillat ding ah pei ah um ta chu tawh, a changlam liang pei thillat ding ah pei ah a la um ta cheng chu suthiangtho inla tin. Chang 28. Zia chu Israel suante lak ah kumtuang ah Aron leh a cha pawsalte chantum ding ah guat chu hi'ntin, zia chu pei thillat ahi. Kichamna thillat a kithoinateu lak ah Israel suante'n a pei thillat ding uh chu hi hen, Lalpa â ding ah pei thillat ngei chu ahi ngal a. Chang 29. Chuleh, Aron kithuamna sukthiangtho ah um zosiate chu ama nung ah a cha pawsalte'n hun lua sawn zel intiu in, ziate ah chun kivan in, sathau nu leh sukthiangtho in a um theina ding un. Chang 30. A cha pawsalte lak ah ama thatheng ah thiampu hung pang ding pen chun, mipi kikhopna biakbûk ah biakna nasêm ding ah a lût phat leh ni sagi a âk ding ahi. Chang 31. Namdetna belamchal chu la'n la tin, mun thiangtho ah chun a sa la huan ding ahi. Chang 32. Aron tawh a cha pawsalte chun zia belamchal sa kihuan chu tawh, lawsung ah vaithum kikoikhawmte chu mipi kikhopna biakbûk kotbul ah chun a nêk diu ahi. Chang 33. Chamna thillat. Amau namdetna ding leh hi thiangthona ding ah kilan zosia chu amau in neu hen la, himaleh, thil zek thiangtho ahi ziak in midang in a nêk lo diu ahi. Chang 34. Zia namdetna sa a hem, vaithum a hem, a zing tiang ah nêk bang um nalai chu a them a nen ah mei a hâltum ding ahi. Zia chu thil zek thiangtho ahi ziak in a nêk lo hial ding uh ahi. Chang 35. Tichun, thu ka hun piak zosia gual ah chun Aron tawh a cha pawsalte chung ah chun la bawl ding ahi. Ni sagi sung in amau namdetna la bawl ding ahi. Chang 36. Chuleh, nisin gitlo kithoina ding ah bawngchal pakhat zel kichamna dingin la hun lat ding ahi. Chuleh, kichamna ding ah thillat la hun bawl lai in, maichâm â dingin le gitlo kithoina la hun bawl diu ahi. La sukthiangtho theina dingin sathau la nu ding uh ahi. Chang 37. Ni sagi maichâm â ding ah kichamna siam in la hi thiangtho ding ahi. Tichun, maichâm chu a thiangtho pen hung hi ta'n a, maichâm sukha taphot chule a thiangtho hung hi ngal in a. Thupi: Nisin thillat. Chang 38. Tu'hin maichâm chung ah la thillat ding chu ziate hi ahi: Belamno kum khat ah upa pani zel nisin in la hun lan ding uh ahi. Chang 39. Belamno khat chu zingkâl lam in lan inla tin, belamno khat chu nitâk lam in la hun lan ding uh ahi. Chang 40. Belamno a masa zaw chu tawh, chângbuang tena dim khat, mun sawm ah khen ah mun khat tawh, thau kihêkdok tena hin khat mun li a khen ah mun khat tawh kihel. Chuleh, dawnthei thillat ding ah uain hin khat mun li a khen ah mun khat la hun lat diu ahi. Chang 41. Chuleh, belamno khat zawk chu nitâk lam ah lat ding ahi. Zia chu zingkâl lam ah nêk thei thillat dan gual leh dawnthei thillat dan gual in, gimtui, Lalpa â ding ah mei ah thillat hi dingin la lat ding ahi. Chang 42. Zia chu la suante tiang ah mipi kikhopna biakbûk kot bul ah Lalpa âng ah hâlmang thillat bawl zing sek ding hi'ntin, zia tak mun ah chun hun kihopi dingin hung sek ding ka hi ngal a. Chang 43. Zia tak mun ah chun Israelte hun kihopi sek ing ka tin, chuleh, ka lopina'n zia mun chu hi thiangtho in um in a. Chang 44. Chuleh, mipi kikhopna biakbûk leh a mai lam chu hi thiangtho ing ka. Chang 45. Tichun, Israel suante lak ah chun chêng zing ing ka tin, a Pathian uh hi'ng ka. Chang 46. Chuleh, amau haw lak ah ka chên theina dingin, Aigupta gam ah kipat puidok sek Lalpa, a Pathian uh chu ka hi ti he ta'n tin uh; keima Lalpa a Pathian uh ka hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.